cim lang e. Salem vangkhua mualsuah ding pianna kham vangkhua la mu bang ngai zong kei a din luan khi nulna hi. Nau bang kahna khua Mualnen aw, zua lungngai sam bang na zalna khua Mualnen a, na kaw le na von ni thum in vaimang siam sil na tung luan siam no ngilh lo ding a, zua aw Saumang hong ciah kik aw. Zi tai khua val di the hong khuan ciang lai khun pan gamvang la om von teng sak min loin thupha nong piapia hi Pa aw. Beng hemin zaza ing zua aw. Zua lungngai sam bang na zalna khua Mualnen a, na kaw le na von ni thum in vaimang siam sil na tong luan siam lo ngilh lo ding a, zua aw Saumang hong ciah kik aw. Zan a khan lawh bang. Tua bang nang omsak nawn ken cia nong vaikhak tangtang. Na pa pen mah nong vaikhak tangtang, tua bang nong koih pen mah nawn kei nung e. Cingkung vaikhak mah bangin tuna na taten nauten kung it kung ngaih man na mualpi hau, mualta hau na nang mang delh vangbang liang na tuna kin na pa mah a sun na da nong totpi ung ei. Na la pai na la sak bang nawn kung ei. Kung it kung ngaih man a sun na da nong nusia lo ina. Tun na kui mah Pasian ang tun khaw kung ei. A dam lai te sang a paisa te i dong ngai dong lai le tun na zuan taktak ni te. Na tate naute thupha ang pia. Tu na lungkim sa lo. Lungkim sa lo. Lungkim sa lo. Pak bangin ka tawi sak min ngaih pen Zua Jesu sim lei zua dang nei keng na ang sungah sanggah kei hong khawl ta ning e. Lum bang hong sung aw Topa aw. Zua lungngai sam bang na zalna khua Mualnen a, lai tun le zua, lai zong teng tawh sau mang lim nuai a, lungzuan danate om lo. Tun le zua ang lim nuai a, lai lungmuangin sam bang ka za lai, hun ten sul le lo ding a. Dana huihpi nong nawkin, ka na aw in meipi bang hong tuam, sina nang hong zo ta maw? Nua lam mai misuan kawmin, mun lo pipin sina han muala, kibang nong khen maw Pa aw? Lau kha in mu bang hong lengin, lo bang hong vil zelin Pa. Sin nei nun meipi zing nuai a, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na bon sangga lungmuangte, na len na thang van pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, man nua ciangah meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Nopna dana hong tun ciang, inn vai lo vai gel dinga om ciang, ko guakin cin zo kei ung. Bele phung u le nau sung, gen ding hawm ding sep dinga om ciang, na vang kisam pha ung e. Zalmangin hong man zel ung, na khut ma le na khe mate in lungzuan va bang phawng zel e. Na zalna sia nang lai pan, ko a ding thu hong etsak lai aw. Cikciang mel kong mu zen tam. Lau kha in mu bang hong lengin, lo bang hong vil zelin Pa. Sin nei nun meipi zing nuai a, nuntak zia ding hong hilh in. Ka tun luan khi hong nul in, na von sangga lungmawte, na len na thang van pan thupha hong pia lai aw. Zuang hong tho dih in Pa aw, na nua ciangah meigong tagahte mu bang hong ngai ung e Pa. Lai Siangtho simna kong neih khit tak ciangin i vekpi in ah la i sak nadingin ah i bulletin labu nambat 1na ah tua tawh phatna la i sak khit tak ciangin i hunte nuam taka i pai theih nading Topa Kha Siangtho in gualzawhna hong piak theih nadingin hun apna hong neihsak dingin Reverend Lingzo, PCM General Secretary in ah hun apna hong neihsak ding hi. A nungta Topa thu ngai ni. Sanggamte aw, lametna a nei lo mite bangin na dah luat lohna dingun a sisa mite omzia ding thu na theih ding uh ka deih hi. Jesu si in thokik hi ci-in i up mah bangin Pasian in Jesu hong paipih kik ciangin amah umin a si mite zong hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Topa thugen note kiangah ka hong gen thu in Topa hong pai kik ni ciangin a nungta lai eite pen a sisa mite tawh i kimuh ma-in Topa tawh i kimu kei ding hi. Pasian thupiakna awging lianpi, vantungmi mangpa thugenna le Pasian pengkul hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong paisuk ding hi. Tua ciangin tu hun laitakin a nungta lai eite pen vankim lai-ah Topa a dawn dingin amah a um a sisa mite tawh hong kilakhawm ding a, Topa tawh omkhawm tawntung ding hi, cihna ahi hi. Tua ahih ciangin note khat le khat hih thu tawh na kihehnem un. I simkhiat a nungta Topa thu i tankim a, a thakin Topa in thupha hong piaksak ta hen. I vekpi in ah bulletin la nambat 1na i din lam in ah phatna la sa in tua khit tak ciang hun apna GS pa in ah nei ding hi. Pathian hen i ṭawngṭai uh. Lalpa, Chungnungbera kan Pathian, kan Pa duhtak, vana mi, kan rawngbawlpui Reverend Thang Sian Kapa thlarau chu nangin lak rem a lo ni ta, rem i ti a. Thlamuanna thusahte, Tichuan a mimal chanchinte, kohhran lama a rawngbawlnate ngaithla turin kan inbuatsaih a. Chu mai bakah thlamuanna a chhungte tana ṭawngṭaisakte, program chi hrang hrang ama puala siam a, Lalpa tunah hian kan inpungkhawm a ni. Lalpa kan Pathian, ama puala kan inkhawmna hi a bul aṭanga a tawp thlenga nangin min kaihruai a, kan inkhawmna program hi nangin malsawm la, a zawng zawng Isua hmingin kan dil e. Amen. Inntek thupulakna a ngai hi pah ni. Inntek thupulak khit tak ciangin ah ama nasepna tangthu a gen dingin ah Phai Synod Moderator Reverend Lam Thang a nihna ah thuzaksakna banah a sam suak hi pah ding hi hang. Ka u Reverend Thang Sian Kap, pawlpi sungah Pasian min tawh kum 30 na sep khit tak ciangin ah pension in ah kum 11 hong nuntakpih. Ama kum, kum 71 a cin. August ni 10, 2018 hong tun tak ciangin Pasian in leitungah a nuntakna, a nasepna, u le nau sung, khua le tui sung, leitung nasepna ah tawldam ta hen ci-in ah a kha hong laksakna tungtawnin tuni-in a dah a kap kote, pawlpi mite hehnem dingah hong pai u le nau sanggamte, a nai a gamla, tuipi gala TV tawh hong ente ahi zongin ah tuni-in a masa in ka neih Jesu min tawh na khut uh taklam kong len masa hi. Tua banah tu laitak ka u pen hampha ka sa a, Mizo gam Synod PCI a kici sung panin ah a za lian penpente ahi, Executive Secretary senior te ahi zongin ah, Synod khawmpi ah Secretary te ahi zongin, Executive Secretary a Mission in charge te hong zin laitakin ah, tuni-in zong makaihpipa Reverend Ramram Liana Pachuau bangin hun teng zang ding. Tua banah ko PCM General Assembly ah ka lianpi pen uh, Moderator Reverend Tawk Sum te zongin, General Secretary te hi zongin, tua khit tak ciangin ama ka u in a sepna a Mother Synod a pension kha sumsanna Moderator Reverend Ram Thang te hi zongin, panmun tuamtuam ka tankhak uh zong tuni-in ah ka u zong hampha ka sa a, ko u le nau pawlpite zong hampha mahmah ung. Vang zong nei kisa ung, Pasian in zong hong cawimawi, hong pahtawi cih zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah thupulak ding a tam hangin ah bulletin sungah a ki-at teng mah hi a, hih teng mah zong ka gen nop man mah uh a suang ka hi uh hi. Ka gen khak loh zong om ding a, hih sungah a pha lo ka gen zong om kha ding hi. Tuni-in ah tua teng i gen ma-in ah Kawlgam Presbyterian Church of Myanmar a kicite, upa ordination te le pastor ordination te pen a si uh ciangin ah program tom khat kinei in, tua khit ciang biakinn ah vuina a kinei den ahi hi. Ahi zong pen tu tung pen hih lai-ah Tedim kampau mite in pawlpi neu khat kiding in inn kitam lo a, biakinn zong ei teng a va pai ding ci leng seh sawm suah seh khat zong a ta lo dingte hi mawk hi teh, ka gelna mah uh Pasian thukimpih kha ding hi ci-in biakinn lamah hih nawn lo in ah, inn panin ah direct in hun teng zawh khit ciang han lam pai nung cihna tawh gel ka hih manin, pawlpi ahi zongin innkuanpihte zong lungkim ung. PCM dan sungah a leng lo ka hih uh leh PCM dan neite tungah ngaihdam dil ka hi uh hi cih zong tua hong gen nuam ing. Ka leh ka u, ka unau sungah unau pasal sagih le numei khat hi-in ah ka vekun giat a pha ka hi uh a. Hi-in ah tuate sungah tun ko thum a dam lai hi-in ah khat bang Lunglei ah electric power ah department ah nasem lai hi-in ah tun Tedim le Tahan kikal ah hong paipai laitak hi-in ah ko unau thum a dam lai ka hi uh hi. Tua khit tak ciangin ah ka u in zi le ta hong nei in ah a nuai-a a kigenna om mah bangin tapa nga le tanumei li hong nei in ah, hih lai-ah A u penpen in ah MP ngak in ah Pa Dal Suan Mung a zi, a tate a pa mah ki-at phei in ah, tua khit tak ciangin ah a nuai a Nu Dim Za Niang pen Budiman ah om in, Pa Thang Kap Lian pen Tamu ah om in ah, Nu Man Lun Cing Zotui Tai i cihte in bel 2006 kum in ah hong nusia khin in ah, tua khit tak ciangin Pa Kin Sian Mangte tu laitak a innkuan in Delhi ah om hi. Nu Cin Sian Zote, Emmanuel, Chin Synod ah, Tahan ah om uh a, Pa Siam Za Kha i lai om ahi zongin ah a zi le a ta New Zealand ah om hi. Tua khit tak ciangin Nu Cing Deih Kim hih lai mun ah Kawlpi ah om a, Tang Kap Suan Muan pen MTh zo in ah, maikal lamtak ciangin Korea PhD sin dingin ah visa apply ding a pai ding hi ta hi ci. Amau unau ka u i suan le pak sung pan a neih teng tua bangin pulak hi ning. A Mother Church a pianna a nasepna pawlpi pen Mizo Phai Synod kici sung ahih manin amau Mizo Phai Synod ten ah report nang nei ding a, ko kong report ding pen ka u pen 1959 July kha 19 in ah Khristian na suak in ah, Faltang khua 63 kung in Reverend Chawn Vung Ngah le Champhai bial le Zote upa teng tawh pawlpi na na phut in ah, tua khit tak ciangin ah 1984 in ah Ordination Synod a ngah hi. Ama rongbawlna pen Phai Synod lamte nang report ding hi. A Phai Synod a pen sen khit tak ciang hi la om a, ei Zomi kampau tawh Pasian phat ding lunggulhna neihna tawh hi la Tahan a om teng phai ah kikhawm den ahih manin nipi zingsang lo buang kikhawm zo lo hihna tawh hi lai ah 2011 in ah pawlpi na phuan a, Tahan Presbyterian ci-in ah Tahan PCM kici khel hi ung. Tua pen 2011 in ah hi lai ka u in pawlpi na dingin ah tun inn 10 le inn 6 bak a pha ka hi uh hi. Ai tan a san gawp lo hang amah pen a pianpih bia zong hoih ci ni. A sih khit ciang a phat ka hi ta zong a pianpih bia hoih in a khuak zong hoih a, u le nau zong kimuangin sak le khangah nopna dahna thudoppi pen hong suak hi in ah sak le khangah hong tai kawikawi hi. Tun bang amah a om nawn loh ciang kei bang tua bang kin lo kei cianga ka ung nutsiat a kipan kei zong bung le benga kipei hi ta. Baih sa loin ka u in na tampi tak zo khin ahih manin ah, ka u pen a kiphawk hun tam mahmah kha ding hi. Tua ciangin ah a natna le a satna, 2003 panin ah sikhum zunkhum natna hong nei dihdih a, mi cidam mahmah ka sak uh hi in ah, tua lai pan hong gim tuan lo napi in 2016 panin ah hong kipanto kik leuleu in giat vei bang zato phua ka na tung uh hi. Tunung kal sungtak ciangin ah kei zong hi la Mizo gama pute dawn dinga nilai ni, nipi ni thum ni a a paito ka hi a, ni nih ni in ah ka va paito ciangin a mel hong lamdang lo mahmah in kun ci ahih manin ka cihna dan ding thei lo in ah ka nu tutphah, thadah tutphah ci se ung in ah, thadah tutphah la suk in ah hi la ka u na tu hen ci a, na tut le tut lo zong phawk keng. Ahi zong ka ciah suk ni, ni 10 ni in kong ciah suk a, mawtaw pen aircon khauh lua in ah ka lun na lua ih ciang kei zong samkeu sakna a lum tawh kikap cih taka kisia ka kikap laitaka phone hong lut in i u kipaupih thei nawn kei ing cih pia a lap lo mah ka hi hi. Ahi zongin ka zin kal in bang lo khai tam maw cih pen ka na lau mahmah khat hi. In kuamah pen hong kikin mah napi in a hun laitakin a tate nih le sanggam li teng bek tawh kilaitah na hi, na hi ziau mawk hi. Ci ama natna le hong nutsiatna nitak nai 5 le minit 45 tungin ah hong nusia hi. A zato lup sungin tuipi kala omte sungin gam sunga om mite nasa takin panpihna huhna hong puak in ah ka u pen zong hampha ka sa a, mi a dingin a kipiaksawhna zong tam kei mah taleh mite i lainatna, mite i lunggulhna neihna hangin tampi takin huhna ka ngahna tungtawn un ah ama nuntakna in damzawhna ngah kei mah taleh vehna tampi tak ngah hi ung cih zong tuni mipite mai-ah hong pulak nuam ing. Tua ciangin ko pa ta sung unau sung tha kipia in tua hong tung ding November kha ni 13 tak ciangin ka ute nupa a kitenso Golden Jubilee zang ding ka hih manun, tate teng vok khat, sanggam teng vok khat kiging ding ci-a nasia takah a gel ka hi uh hi. A hun pen kai nawn lo napi-in ah, tua teng a hun ding nuam lo khai hiam, ngaklah lo lua hiam khat a hong paisan pen, tua pen tu laitak ka thuakkakna uh hi. A natna ka et uh tak ciang lah huai sa uh. Ahi zongin a hun ka ngaihsut uh tak ciangin kha nih khawng bekin sam ciaucuau liang ci-in ah, tua pen tu laitak ka lungsim hong hehpih pen hi ci zong tuni-in ah pulak nuam ing. A le sihna ka to tak ciangin ah, u le nau, sanggam u le naute in ah hih bangin ah, sihna tungtawnin ah, puan tampi tak hong pua in ah, hih lai munah bulletin masa pen ah khatna pan gukna kong suang a, a tate, a makte in ah hih bangin ah puan hong pia in, tua khit tak ciangin ah, sa, leng le dopihna ci ni, kua sa i cih ciang mi khat khatte dingin ah dipgeh na thei teh, leng le dopihna ci leng pai ol pen tua lai munah hih bangin ah inntek panin ah hih danin hih bangin ah kihihsuk in, nambat ngana, nambat gukna ah ka sanggampa amah ciau lamah hong omin kiphone thei loin amah zan nizan tun tak ciangin kei zong i u hang amah tawh ankuang umkhop nunung pen ci-in ah vok khat bang hi ahih manin tuni-in ah vok li le bawng nih in ah tuate ka gen nop in ah ding ciang khan pan i vekpi mah in i ciah kik ding a, i vekpi mah in ah ka u i phawkna in ah an ne khawm ding hiang cih zong tuni-in ah a kizawn suak hi pah hiang. Khan pan i ciah khit tak ciangin ah mipi in ah hiah tanu tapate in a bawl bangbang uh nek le dawnte hih lai-ah mipi mah in ne khawm ding hiang, i vekpi mah in hih lai zuan kik ding hiang cih zong ding ciang mangngilh kha leng hong zom to suak hi ning. Ani bulletin bawl tak ciangin ah a kilap lo tampi tak om a, tua lai-ah hidai-ah huhna, hunna, New Zealand pan ahi zongin, USA pan ahi zongin, huhnate ahi zongin, Pa Lian Za Mungte ahi zongin, Pi Lal Tlani, Satawmte in zong antang ip khat mah amau bang kihel lo lai-ah om lo ahih manin tua hong pulak khel ning in. Tua khit tak ciangin ah, sihtuamna i cih Zomite in sihtuamna zong khatna panin ah sawmna dong mah a khua uh le a van piakte uh kong gualsuk a, kipawlna panin ah Tahan ZYA, Kawlzang Neihkhup kipawlna, Kawlzang Dalkhai kipawlna pen teng 3 hi loin 30,000 hi. Bem khat na na phiatsak vo. Tua ciangin ah mawtaw tawh kisai tampi tak ka muh uh hang hong report deuhte. Hih sungah lina ciang bek ki-at a, ngana ah Tahan ZYA mawtaw khat, gukna Pa Dal Khiante mawtaw khat, sagihna a Gang Sai Rumte mawtaw khat, giatna ah ka makpa uh Pau Pu Note mawtaw khat, a kuana ah Pa Lian Sian Haute hi in ah mawtaw tampi tak ka muh hang, PCM mawtaw zong a vekin hong pai ahi hang, khan dong zui ding maw, zui lo ding tel lo hi ciangin, hih tengin khan hong zui ding ahih manin, bus zong thum a tuamin kivaikhak lai ahih manin, i vekin talo mahmah ni. Tua ahih manin ah i vek mah in kizui diamdiam ni. I vek mah in ah ciah kik diamdiam ni in. Tua lai-ah nek dingte zong ne khawm ni cih tua zong hong gen nuam ing. Lamkona ah lungdam kohna ah dena sagote hi zongin, si-ung tuamte, hongte, mawtawte banah tanu tapate a khua uh vei le takah gai in, sep ding, dawn ding, bawl ding khempeuh hong sepsak tanu tapa hong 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 van mite tungah nakpi takin ah zong lungdam ung. Tua ciangin ah tuni-a sihgal a hong pai mite in ah na khut giau tawh hong pai loin ah khut hum nong nei uh a, na hun uh poimawh taktak tuni bang Nipi ni ahih manin, tua Nipi nite sungah na hun uh hong khenkhia in, na hun manpha uh nong khenkhiatna tungtawnin ah tuni-in nong uap, nong veinate uh nakpi tak takin ah lungdam ung cih tua hong gen ning. Tawmkhat ka usepna Mizo sung ahih manin, unau Mizo zong pawlkhat om ahih manin, Mizo pau ka siam loh hang tawmkhat Mizo pau in ah hong gen ning ei. Vawiina ka u Cing Sanga lokal ho zawng zawng hnenah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Ka u hi service kum 30 neiin kohhran chhungah a awm a, a pension hnu kum 11 min nunpui a, amah kum 71 chiah August ni 10, 2018 ah hian Pathianin a thlarau, a taksa hahna te min laksak ti ila kan ti sual lo ang. Chu chu vawiin nia kan kalsan a ni. Chuan ka u hi Tedim Synod dintu ti ila kan ti sual lo a ni. Tedim Synod hi 1963 a Faltlang khua Champhai bialtu Pastor Sawnvunga leh Zote kohhrante lo phun, lo din a ni a. Kum 3 chhung PCM General Assembly kha zawm loin kum 3 chhung Champhai hian a lo bial a. Kum 3 hnuah chuanin he lam Burma lam zawm chauh khami atanga lo elh chhuak kohhran a ni a, Tedim Synod chu kan dinna chu ka u pawh a tel a ni tih pawh vawiin nia hian sawi duh ta a ni. Chuanin a pension hnuah helaiah kohhran tlemte kan awm a, 10 Mile kan tih chakah helai aṭangin mel 5 velah inkhawm ṭhin a nih vangin Chawlhni zing bak lo chu kan inkhawm thei ta lo a ni. Chu chu beiin eng pawh ni se, phaia inkhawm chho ho hi helai kohhran din ang a ti a, 2011 khan Tedim Synod hnuaiah kohhran dinin tunah chuan biakinn ṭha kan nei a, chuanin kohhran in 16 kan tling ta a ni. Chuanin kan rilrua a nuam lo pakhat chu tun lo thleng tur November ni 13-ah an nupa inneihna Golden Jubilee kum 50 kha a tling dawn a. Khatah chuan a fate pakua hnenah leh an unau dang pathum hnenah chuan kan inchah a, mi pakhatin kop pakhat tal kan thawh dawn tiin kan intiam a. A hun a thlen hmaa min boral sak hi chu chu na kan ti a. Amaherawhchu ama taksa kan en hian kan khawngaih em em bawk a. Mahse, November ni 13 thleng chu min nunpui hram te chuanin kan duhthusam a ni. Chuanin ralna tam tak leh a dam loh laia damdawi in vawi riat lai a lut a, a tah chuanin ṭanpuina kanna te tam tak ram chhung ram pawn tuipui ral aṭang te hian kan dawng a, kan lawm tak zet a ni. Tun ṭumah pawh kan thih hnuah ti ta mai ang, ran tam takte talhtu kan nei a, buhfai tam takte min pe a, sum tam takte in lo keng a, vawiin niah hianin kan lawm tak meuh a ni tih pawh kan sawi duh a ni. Chu bakah Mizoram aṭanga kan hotute a lo kal a, Zia aṭanga kan Mizote General Secretary te, Phai Synod aṭanga kan hotute an lo tel bakah, tukin zaninah hian tlai lamah hei Tahan Tenglai Zaipawlte, Phaizal pawlte an lo nei thei hi. Ka u chu aw, i va han chawimawi ve ka ti a, in lo duat nasa le ka ti a, bik takin Pingkhong hi kum 6 lai a lo umna a ni a. Pastor Phai Synod chungah bial pakhatah kum hiat chen chen um hi a awm vakin ka ring lo. Chu chu an lo vei em em a, zanah te an lo tlaivarpui a, an lawm tak meuh a ni. Chuanin zan nih sung kha zai takin zai tlaivar a, nizan phei chu kan tam lutuk, kan khat, kan zai tuan vek a. Chu chu zan khua min lenpuite hnenah chungah hian kan lawm tak meuh meuh a ni. Chuan ka sawi theihnghilh pakhat chu Kari Presbytery Phai Synod chuan bial kan ti ṭha ber chawimawina min peksak hi. Ka u pawh a inti thei lutuk a ni. Phai Synod, keini Tedim Synod hnenah hianin a lo inti thei lutuk a, mahse a awm reng a ni ka ti. Tedim ṭawng ka lo sawi a. Eng ka u pen PCM ah hih bang pahtawina a ngah ngei lo. Kawlzang sungah Presbytery huam sungah pastor nasep a taima pen, a hoih pen, a thupi pen cih pahtawina hong piaksak pen, amah zong kiphasak mahmah, zong nuam mahmah uh ahi. Amah pastor zaval a om hang tua bangah a kipahtawi tuni ciang dong om loin, Mizote lakah Tedim pa khat in pahtawina a ngah hi zen hi. Amah lam kiphasak huai mai aw veve a. Mizo zingah Paite pa hian a cawimawina lo dong bik te hi a intithei em em a. Cu cu intithei. Intithei a dik ko ve. Aw, a dik e. Ka soi sual a maw ka tia. A in uang mahmah ini. Kei phei sa a nin om te ka lo ti thin a. Cu cu kan lawmthu soina te ni sela. A tawpna penpen ah kong gen nop in ah, ko unau pata khawng mi nuamsa lua om loin, ahi zongin Jesu i Pasian nuntakna sungah nungta nuntakna tawh om ka hih man uh, neih le lam bangmah nei kei mah ta leh un, mipil misiam om kei mah ta leh un, ko gui pen siampi lamin Pasian nasem zong ka om uh a, pawlpi sungah zong upa deuhin ka om citciat se uh a, ka kha uh nuam mahmah se hi. Mite in zong hong ci le kilawm, tua ahih manin ka hamphatna un ah tua Jesu mahmah nei kha ka hih manin nakpi takin ah ka lungdamna lianpi uh hi cih ka gen nuam a. Tua khit tak ciangin ah Manli panin ah ka sanggampa uh Reverend Kham Siang Pum bang hong paito tautau in, tua khit tak ciangin ah Dalkhai lam pan ahi zongin New Faltang, Faltang Champhai a kipan, tua khit tak ciang Tonzang a kipan, Tedim a kipan, Tamu a kipan, ka sim khak loh teh mawhmaina maw. Tua teng khempeuh tuni in ah hong pai in ah, hih bangin ah ka sanggampa Reverend Thang Sian Kap a hun nunung pen ah nong tawi awm uh, nong galna uh pen nakpi takin ah lungdam mahmah ung. Biakpiakna ah la hong sa khempeuh, mawhpuakna hong neihsak khempeuh mite tungah nakpi takin ka lungdam hi cih tua teng i kigen thei hen la, a nunung nihna ah mawtaw pai dan ding hong pulak ning ah, Siluang mai-ah Pastor teng ka makpa uh Pa Pu No mawtaw tungah mihing 15 tuang thei manin, Pastor teng a mai-ah pai masa ding a, Siluang in zui in tua bangin kalsuan ding hi hang. Ruang ma a Pastor Sun Sung kalkul a ni a bangin motor kha an ruang sa a cu suan ruang a lo zui a, suan mipui, lo kal dawn mipui kha. Tua teng sak ni gel leng ka gen ni tam lo mahmah hi. Tung lamah i lam nak huh lo mahmah hi teh. Tua teng ci ni ka lungdam lo mahmah hi. Kicin lohna om leh ka sanggamte, ka pate, ka ute na, tua kicin kei ci-in ah hong gen mai vo, ka lungdam hi. Boina. Ka tawm bawlpui Reverend Thang Sian Kap a zat ciang se lo mai ta hi. Lungsiat kha ang reng a. Cina kan ngaihthak tuan khan amah Reverend Thang Sian Kap hi Faltlang khua a ni a, Faltlang kawhhran dintu a ni. Tichuan a pian kum kha bulletin a mi nen hian kan hriat a inang lo a, Synod record danah chuan 1946, April ni 12 a piang a ni a. Chuvangin a pension kha 2007 chiah chiah a ni a, kum 60-na ah kan pension tir ang a ni. Chu chu a hriat dan inang lo kha Burma ram hi chu a buaithlak a, keima kum inang lo hi kan awm zauh zauh a. Office lama record leh a nihna tak inang lo kha a awm palh thei a, chung zingah chuan a tel ve a ngai mai a, tha awm e. Tichuan Faltlangah tirhkoh hna hun rei tak a thawk a, 1969 March ni 1 khan Synod Hall Mission Board in Synod tirhkoh atan a la a, Faltlang khua ah a thawk nghal a. Ama khua ni bawk a, thahnem a ngai a, Faltlang kohhrante a huihai hneh em em a. Tun thleng hian an hruaitu enin an la en reng a, chutiang mi chu a ni. Tichuan, 1983 kum khan Synod EC chuan tirhkohte hi pastor ah hlangkai ila, tirhkoh post hi i ti tawp ang u, tiin an rel a. Tichuanin thla 6 TTC ah an zirtir hnuin 1984 February ni 19 Pathian ni chawhma ah pastor atan nemngheh a ni. Hemi kum vek hian a tirhkohpui dang, tirhkoh Dothanga te, tirhkoh Rualchinga te, tirhkoh Mangtailova te pawh kha pastor atan nemngheh an ni nghal a. Tichuan Synod chumi kum aṭang chuan an ding chho ṭan ta a ni a. Kha kha ram pum huapa Synod hnuhnung ber in a ordain tihna a ni. Tichuan Mother Synod in ṭhen a, mahni Mother Synod ṭheuha pastor hnathawh tura rel a nih takah khan, ani hi Phai Synod Kohhran Tahan aṭanga pastor hna dil a lo ni reng mai a, tirhkoh aṭanga pastor an hlan dawn khan. Chuvangin Tahan Venglai hi a intih tatu em em a. Tahan Venglai Kohhran aṭanga pastor chhuak an awm te hman tih pawh hian ka awm alawm ti tlat zel a ni. Chutiang chu a ni a. Tahan Kohhran aṭanga pastor chhuak a ni. Tichuan Phai Synod-ah chuta ṭang chuan rawng a bawl a, chumi lai chuanin Tidim-ah area officer a thawh lai a la ni a. Tidim-ah hian tirhkoh a nih hnuah pastor-ah te kan han nemnghet a, khatianga rawngbawlna hmun hrang hrangah Fartlang, Vaivet, Tedim, Tonzang, Tedim, khati khan a kual a kual hnuah Tidim-ah khan 1885 aṭanga 89, aw, 90 thleng a niang chu, area officer-in a thawk a. Tichuan 90 kum ṭhalah Phai Synod Kohhran Phingphum bialah a rawn ṭhu ta a ni. 90 aṭanga 96 thleng a awm a, kum 6 chhung a thawk a ni. Chuan chuta ṭangin 97 aṭang khan Leppanchawngah an sawn leh a, Leppanchawng bialah kum 4 a awm a. Chumi hnuah Tamu bialah 2000 kum aṭangin a awm a, Tamu-ah hian a term full-in a awm hman lo chiah chiah a, 2003 khan Tahan Venglai bialtu atan dah leh a ni a. Tahan Venglai-ah 2007 khan a pension dawn thlengin a ṭhu a ni. Chu chu pastor bialtu anga a awmna khuate a ni a. Tichuan Reverend Thangsiankapa hi nichina kan sawi tawh ang khan 60 kuma tirhkoh a lak a ni a. Tirhkoh leh pastor hna hi a vaiin kum 38 chhung a thawk a ni. Tichuan baptisma hi mi 528 baptis a chantir niin, baptisma a chantir niin kan hria. Tichuan kan ngaihthlak tawh ang khan anmahni hi Pathian malsawmna an dawng a, anmahni unau an rual ang bawkin fanau lamah pawh malsawmna an dawng a. Fa pakua an nei a, mipa hmeichhia, mipa hmeichhia an inthlak char char a, fa pakua bakah nichin a rawn ding Reverend Multhansiama leh a nau Punglamman te chu aman a awmpui a, an unau zinga dam zinga upa ber a nih avangin tiang khanin chhungkua hung takin an awm a. Sungkua hun taka awm na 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 chu pastor hlawh en en chuan duan tawka panin enkawl a har a, an dam lo zing ve thei khawp mai a, harsat chang te pawhin Pathian an beisei tlat a, harsatna leh retheihna chi hrang hrang tawk mah se Pathian an rinna tinghettu ah an hmang thei zel a, chhung inkhawm an nei thei zel a, an fakawm hle a ni. Tichuan, chung chu a tlangpui ni ta mai sela, amah hi kohhrana rawngbawlna kawngah a taima em em a, kohhran hnatlang hi khua pawh a, a upat deuh tawh hnuah pawh a sir a lo thlirtu mai ni lovin, a thawk ber zingah hian a tel zel a, a ber leh a hah ber pawl, a inthawk ber pawlah hian a tum thei reng a, tianga mi taima tak chu a ni tih te kha a han sawi duh a. Tin, amah hi thusawi thiam tak a nia, sermon hi a thiam a, hei Tahan-ah te, Thingphungah te, Tamu-ah te leh Panchhawngah te chuan an hre vak em em a. Mithi hi chu amah hian vui deuh zel mai se hi an duh deuh a. Mithi lusun lungngai leh pun tlawk tlawk tur te pawh hi engemaw chang hian an tinui leh deuh hak thin a. A hlimawm thei em em a ni lehlamah chuan chutianga thusawi thiam chu a ni a. Tin, Pathian thu hi a duh a, a rawngbawl hna hi a tui em em tih a hriatna chu, hei min bialtu a nih thin lai, keini tlangval lai, kei rawl chhoh lai a nia, kan sawi tel duh a. Missionary atanga ka lo hawn hnu khanin Thingphungah bialtuin a awm lai a ni a. Chutah chuan a sermon hi tha ka ti em avangin vawi khat chu ka missionary thawhpui ka bansan ho kha ka va thawn ve leh a, kut tin ka ziak a, a sermon tlangpui kha ka la hriat reng chu rawngbawlna hi mihringte chak lo hle mah ila Pathianin a rawngbawl turin min ko a, min ruat a. He chanvo hi chanvo sang tak a ni. Vantirhkohte pawhin an thawh phak loh, an thawh theih loh rawngbawlna a ni a tih hi ka hre reng a, ka thiante ka thawn a, ka thiante pawh an lawm em em a, an rawngbawlna an chak phah hle a ni. Chutianga rawngbawlna kawnga mi inpe tak mai a ni a, tin amah hi dan a duh a, Thingphunga rawn awm khan thalai mai kan la nia, thil kalhmang leh kohhran policy hi kan hre vak lo a, bylaw hi ti reng mai a, kan bylaw ah chuan a ti reng mai a, Leppanchhawng ho pawh in an lo ti ve bawk a, Leppanchhawng bial ka va thut khan Pu Bylaw a an lo ti ni awm a, chutiang khawp chuan dan hi a duh a, dan a ngaina em em a ni tih te kha kan sawi duh a, dan a ṭanna lamah leh kohhran ṭanghma a ngaih lutukna lamah tutute maw huat te pawh a tawk zauh zauh thin a ni. Chutiang chu a ni a, dan duh mi leh dikna ngaina mi tak mai, mi thahnem ngai tak mai vawiinah hian kan chan niin ka hria a, kan chan ropui hle a ni. Tichuan rawngbawlna kawngah hma lak belh zel te hi nuam a tih zawng a nia, mi thar chher te, kohhran rawngbawlna ah mi han chher hriam te hi a tui zawng a nia, mahni ah bawk han sawi tel leh la, a mikhual zingah kan tel ve hman a, Sadaw in Neuhlah bialin Chekana training an neih dawn hian training subject pathum lai an lo tuk a, a tihngaihna hre lo khanin, a tihngaihna hre lo ti la, mi chher a duh bawk sia, amah chauh khan lo ruat bawk nen, bial upa ho a va hrilh a, training petu ve turah khan min lo va sawi lut ve ringawt a. Chutiang chi chu a nia, mi chher hi ka han sawi duh chu a rawngbawlna a kohhran hote mi thar han dap tur, han chher chhuah tur dap reng peih mi a nihna kha kan han sawi duhna a ni. Chutianga mi thahnem ngai tak mai chu a ni a. Chutiang chuan pension tawh hnu thlengin hei kan hmuh theuh angin Tahan PCM a thahnemngaihna zarah a lo piang phah leh zel a, hetiang taka thahnemngai rawngbawltu Phai Synod in kan nei hi ropui kan ti a, Tidim Synod ah min insawnsan mah sela, mission thawk angah kan ngai a, Pathian ram zauna a thawk zel a, thahnem a ngaihna hi kan ngaihlu em em a, a rawngbawlna kan ngaisang em em a ni tih kha vawiinah hian kan han sawi duh a, ui tak leh ngai tak chungin kan thlah liam tih kha kan han sawi duh a ni e. Ka lawm e. Ding thungetsak ding Pu Ram a sami pah ding hiam? Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duhtak, min hmangaihtu, i siahhlawh rawngbawltu rinum Pastor Thang Siam Kap, a theihna zawng zawnga theihtawp suah a, i rawngbawlna a hun thate hmang zo tu chu vawiinah hian i hnenah i lo ko haw ta a. Aw Lalpa, chutiang rawngbawltu kan neih avang chuan i kohhran ho ten lawmthu kan hrilh a che. Rawngbawlna avanga kohhran ho ten malsawmna dawn zawng zawng avang pawhin lawmthu kan sawi e. Vawiinah hian Lalpa, chutianga rawngbawltu hlu tak mai kohhran hote hnenah min pe a, kan lawm em em a. Chutih rual chuan hei, min lo kalsan ta a, i chatuan chona chuan min lo cho hmasak san ta a ni. Kan ui hle mai a, kan hnenah la dam rih sela, kohhran hote min la uap sela, tin, a tu leh a fate tan pawh uaptu, thlamuantu la ni zui zel rih sela kan duh hle a. Amaherawhchu, rorelnate i duh ang tea nang chu Pathian rorel thin tu i ni. Kan ui hle kan ti chung pawhin rorelna chu kan dal thei lo va, a vui pawh kan vui lo e. Vawiinah hian Lalpa, a kalsan tak kohhran hote, a chhungte, a huavang, chhungkhat hnai leh hla zawng zawngte pawh a thlamuanna, a hring rilru reng reng a hriat chian loh chuan min thlamuan kan duh a, i khawngaihna kan dil a ni. GA hminga ralna sum a dong turin lusun chhungte lo sawm nghal ni le. A banah luangtuamna cinah PWS Unit Tahan Venglai le a luangtuamna banah lamawi sakna hong zomto suak pah ding uh hi. Vawiinah hian Tahan Venglai Unit te hian heti an lo ding ve aw tihte pawh kan awm mai thei a. A chanchin kan ngaihthlak tak ang khan Pastor Thangsiamkapa hi Tahan Venglai Kohhran atanga pastor chhuak a ni a. Chu bakah Tahan Venglai bialah hian kum 2003 atanga 2007 thleng rawngbawlin bialah min thutchilh a. Keini PWS te nen pawh hlim takin rawng kan lo bawl ho va. Amah chauh ni lovin a thiannu, a pate an chhungkua hian an tangkai em em a. Vawiinah hian Tahan Venglai Kohhran atanga pension a chhuak a lo ni bawk nen, a hun hnuhnungah hian eng nge tih theih kan nei ang aw tiin Kohhran dan PWS dan ding lai kal pelin nizanah khan emergency meeting kan thu a. Vawiinah hian kan ui em avangin a ruang puan duma tuam bakah hla nen thlah ni se tiin kan rel a. Vawiinah hian Reverend Thangsiamkapa hi kan ui tak zet zet a ni tih kan sawi duh a. Program-ah hetianga kan dilna min tihhlawhtlinsak avang pawhin lawmthu kan sawi a ni. Awle, tunah Kan treasurer leh secretary ten a ruang tuamna an nei ang a, chumi zawhah chuan thlamuangin kan rawn thlah dawn a ni. Kan lawm e. Lungdam huai mahmah hi. A banin ah Phai PYF la pawlte a sam hi pah ding hi a, Phai PYF la pawlte, Phai PCM PYF la pawlte in ah phatna la hong sa ding hi. khangnote tungah zong nakpi takin ah lungdam huai mahmah hi. Tu-in ah i hunte a banah pai toto ding hang a, tuni hehnepna hunah hun hong zang ding Tedim Synod Moderator Reverend Thang Suan Lian, Vapui bialtu pastor hi-in ah, amah in ah hehnepna hun hong pia ding ahih manin, amah tua kipan hun pia a zangto suak sak hi pah ni. Kha le tuni takin ah Pasian in a mite, a mi siangthote a sih khit dongin ah thupha piakna, a hoihna, a thupitna a kilatsak dan tuni in ah, i it mahmah, i ngaih mahmah Siakap Luangtung tangah zong i mu kha hi. Bang hiam cih leh, khualum lua kisa, kizapin, kikho-ul, kinul niangniang in i om laitakin ah nuamtakah i om theih nadingin ah Pasian in ah i kho-ul khempeuh a kan theih nadingin van panin ah guahtui hong zak kik hi. Tua Topa'n minthanna le thupitna tang den tawntung ta hen. Tuni in Siakap hong nusiatna hangin ah lungleng khuangai a dah a kap mi khempeuhte le amah itna tawh a ngalang pai mi khempeuh in ah Topa thu sungah i thalak khop nadingin ah Lai Siangtho kong tangtel in ah Korin khua thu um mite kiangah sawltak Paul in ah a laikhak masak a lian 15, a neu 19na hong sim ning. Korin khua thu um mite kiang laikhak masak a lian 15, a neu 19. Khrist hangin i lamet thu pen hih leitung nuntak sung thu ding bek hi leh, Khrist hangin i lamet thu pen hih leitung nuntak sung thu ding bek hi takpi leh, leitung midang khempeuhte sangin a hehpihhuai zaw i hi ding hi. Leitung midang khempeuhte sangin a hehpihhuai zaw i hi ding hi. I simkhiat a thupi siangtho i tan ciangin Topa'n thupha piaksak ta hen. Sawltak Paul in ah hih Korin khua om thu um a piangthak mite kiangah lai a na khak in ah, Khrist hangah i lametna in ah hih leitung i nuntak sung bek ding hi takpi leh, leitung midang khempeuh, thu um lo mi khempeuhte sangin ah a hehpihhuai zaw i hi ding hi, ci-in ah laikhak hi. Bang hang hiam cih leh hih hun lai-in ah thu um khinsate, piangthak khinsate, Jesu Khazih Gumpa le Tanpa in sang khin napi in ah thawhkikna tawh thu um mite buai mahmah uh hi. Pawlkhat in thawhkikna om ding hi ci-in, pawlkhat in om nawn lo ding hi cih tawh buai in ah pawlpi nasia takin ah a gamlum laitakin ah sawltak Paul in ah tua a daih theih nadingin ah ama omna pan ah lai na khak a, thawhkikna om lo hi leh kote in ah thongkia zen a, mite i bawlsiatna thuak zen a, ka thuhilhnate uh a mawkna bek hi lo in ah, eite mawhna tanga si-in a thokik Jesu i thu zong a mawkna hi ding hi ci-in ah kician takin ah Korin khua thu um mite kiangah lai a na khak ahi hi. Tua ahih manin ah tua lai-a thu um mite in ah pawlkhat in Jesu hangah i lamet i ngah ding thupha pen lei-ah bek hi ci-in ah a ngaihsutna uh hong toi lo mahmah hi. Tua ahih manin ah a upna khempeuh uh tun hau pah ding, tun lian pah ding, dam pah ding, tua sung bek hi dan in ah a ngaihsutna uh hong buai hi. Ahi zongin ah Pasian umin a Tapa Jesu Khazih a um mi peuhmah in ah leitung bek hi loin vantung ah zong nuntak tawntungna nei ding hi ci-in ah sawltak Paul in ah gen hi. Hih Lamek in ah tapa thum nei in ah, a tapa khat in ah Jabal hi in ah, tua Jabal pen Pasian in thupha pia in ah khawi le vulh ah daupai in ah khawi le vulh tampi tak nei in, tua khawi a vulh tung panin ah nikten puansilh hoih nono zong bawlte in ah thu mu mahmah hi. Ahi zongin ah tua zaval in ah hih pilna koi pan hong pai hiam cih don lo hi. Tua bek tham lo in a mai sanggampa Jubal in ah zong hih khausai tawh lasakna tum theih, khausai tawh lasaknate ahi zongin ah mut ging tuamtuamte hih music tawh kisai bawl in ah mite lungnopsakin mite khamuansakna nakpi takin kiva mahmah hi. Amah in ah zong tua a sanggampa Jubal bangin ah hih ka siamna in ah Pasian kiang pan hong pai hi cihna phawk kha lo hi. Tua ciangin ah a sanggampa uh khat ahi Tubalka in ah zong sumngo le sik lam tawh kisai pilna nei in ah muhkhiatna tampi tak nei hi. Tulai bang hileh hihte unau pen a mukhiapa, a phuanpa, a mu masa pen suak ahih manin ah kumpite in ah letsong tampi pia in hau mahmah in kiphasak ding hi. Lai Siangtho sungah zong hihte i minthan zia le a siam zia uh gen hi. Ahi zongin Lai Siangtho in ah bang hangah hihte unau siamna, hihte unau pilna, hihte unau i thumuhna gen hiam cih leh, amau in ah a siamna le a thumuhna khempeuh Pasian kiang pan ah hong pai hi ci-in ah don loin, amau mi in ah kiphasak ahih manin a pu uh Kain i khang sangin ah a zah sawm in ah kisia a, gitlohna le siatna a khangsak khangguite hi ci-in ah Pasian i ciaptehna Lai Siangtho sungah kigen ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian i thupha a sah hangin Pasian i tungah lungdamna tang thei lo uh hi. Tua ahih manin ah leitung nate amau i utna le khang pan i ngaihsut ciang kip lo ahih lam hong musak hi. Leitung nate kip lo hi. Hong nopna a deihtak ciangin ah ama i gam sunga hih nasek nabawl a siam mahmah, a siam penpen pa sam in ah, tua a sap tak ciang tua pa zong hong pai-in, "Ehe, kei kumpipa in hong sam hi, na hong bawlsak ding hi, letsong tampi tak hong pia ding ahih manin," ci-in ah maitai siusiau in ah David kiangah hong tung hi. David kumpipa kiang hong tun tak ciangin David kumpipa in ah, "Nang pen nasek nabawl siam mahmah na hih tak ciangin ah," ci-in ah sui pia in ah, "Hih sui pen ka khut zungbul dingin hong seksak inla, tua sui ka khut zungbul i tungah, tua ka khut zungbul ka muh sim a, ka sim sim a, ka lung hong nuamsak ding, ka dah ciang ka lung nuamsak ding, ka sinkapna khempeuh hong vengsak ding kammal khat hih ka zungbul tungah hong gelhsak in," ci. Ka gim ciang ka tawl a dam nading, haksatna ka tuah ciang ka lungnop nading kammal hih ka zungbul tungah hong gelhsak in, ci hi. Kammal khat tawh lunggim ciang lungnuam ding, sinkham cianga lungnuam ding, haksatna khat peuhpeuh vengsak ding kammal cih pen tua mipilpa in ah ngaihsun khia zo lo hi. A ngaihsut khia zawh loh tak ciangin ah a pai lama maitai siusiu a pai hi napi-in hong ciah ciang mai gum pheuphau in ah hong ciah hi. Hong ciah teh kumpi inn tual mai-ah a tapa Solomon tawh kituak in ah, Solomon in ah, "A bang ciang na pai lai-in nui siusiau a, tun kha kunin ciah na hiam?" ci-in ah dong hi. "Na pa in ah hong bawlsia taktak hi," ci. "A bang hi peuhmah hiam?" "Zungbulh hong bawlsak in, tua zungbulh tungah lai khat gelh ding. Tua a lai gelh kammal pen a lungkham ciang lungnopna hi ding, a nat ciang a damna hi ding, cih kammal hi, hi leh hong ci mawk hi. Tua pen ken theisiam keng. Hih thei kei leh hong that ding ahih manin ka sinkham mahmah hi," ci. Tua hi leh Solomon in ah bang ci hiam cih leh, "Aw, tua hi leh hih kammal bawl inla, tua zungbulh tungah hih kammal gelh in," ci. Bang sawl hiam cih leh, "Dengmah ciang hong theng pah na ve, dengmah ciang hong theng pah na ve," cih kammal gelh in, ci. Tungah a kibawlna khempeuh limit ciangtan nei ahih manin, tua i dah mahmah laitakin deng ciangin ah mailuina thuak ka ding hiam? Tua Sia Kap i hong nusiatna hangin ah a sinkham a lungkhamte zong a sih dong uh lungkham khakham vei tuan kenteh. Tua ciang tu laitakin ah ta inn mawtaw tawh a nuamsate zong a khan uh kham tuan keng teh, leitungah dahna i teh kip lo a, lungnopna i teh kip lo hi cih Solomon in mu hi. Tua ahih manin ah dengmah ciang hong veng pah na ve cih kammal pen Solomon in ah a gelhsak ahi hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei in ah i ngaihsut ding thu hi. Sawltak Paul in thu um mi Korin khua pawlpi mite kiangah Khazih hangah i lamet thu in ah hih leitungah i nuntak sung bek ding hi lo hi. Vantungah zong nopna ngah ding hi ci. Halleluiah. Topa minthan nai ta hen. Tua vantung thupha i ngah theih nadingin ah Pasian tawh i kikholh kul hi. Pasian i up kul a, a Tapa zong i up kul hi. Tua Pasian Tapa a um mi khempeuh in ah kisia lo in ah nuntak tawntungna ngah ding Jesu in ci hi. Halleluiah. Tua Topa minthang lian tawntung ta hen. Nang Pasian tawh ni bangzah na kikhawl hiam? Kum bangzah na kikhawl hiam? Enok Pasian tawh kum 300 zung kikhawl. Ahih manin ah amah in ah Pasian maipha ngei ci. Halleluiah. Ama i upna, ama i Pasian theihna, Pasian hoihna a muh le a kikholhna hangin ah a tapa in ah zong thupha ngah ahih lam thei hi hang. Tua mah bangin Sia Kap in ah zong a kum 71-te sungah Pasian tawh kum 30 val a kikholhna Pasian lungkim hi. Halleluiah. Pasian lungkim mahmah hi. Amah in ah ama i thatang hatna a suang hi lo a, ama pilna zong a suang hi loin Jesu Khazih i piak hehpihna suang in ah, khuata ah, mun tuam gam tuam ah teng kawikawi in Pasian thu, lungdamna thu a genna ah Pasian in thupha tampi tak pia hi. Tua mah min ngaih pen pahtawina nasem hoih pen cih ngah kha hi. Tua hi tak ciangin ah amah tawh bang, amah Pasian tawh bangzah takin kikhawl hiam? Bangzah takin ah Pasian in amah zangin lamsang hiam cih koi pan kimu thei hiam cih leh dingin ah genna bulletin sungah zong om in cin ah, a tuisawpte bangzah pha, a kitensakte bangzah pha, a sivui bangzah hi a, amah in a up mahmah a naseppa i thu a gen bangzah vei hiam cih i ngaihsut teh, Pasian tawh a kikholhna nuamsa mahmah ahih lam kitel hi. Tua nop a sak lungdamna thugen hangin ah a thunei Pasian amah lamsang hi. Tua ahih manin ah tuni-in nang le kei in ah ama i sih khit nungah zong a hoihna tampi takin thu masa i gen mu hi hang. Tua in ah Pharaoh i mai-ah Pasian in Moses tungtawnin ah nang le ka mite kikalah kideidanna khat om ding hi, a cih mah bangin tuni-in ah Pasian a umte, Pasian a muangte, Pasian i mite le Pasian mi ahi lo, Pasian a um kha ngei lo, a sang kha ngei lote i sihna teitei kibang thei lo hi. Tuni-in ah Sia Kap tungah a hoihna tampi tak mu hi hang. Tua mah bangin tuni-in nang le kei in ah zong i nisim nuntaknate sungah haksatna bangzah tan tuak mah ta se lehang i lam-it in ah kha sungah nuntak tawntungna hi. Tua nuntak tawntungna i neih theih nadingin tua Pasian tawh kikholh khop cimtak ding hi. Tua Pasian tawh kikholh nuamsa ngiat ding hi hang ci-in ah zong a kigen nuam hi. Tua in ah tuni-in ah Pasian vang tawh zong Sia Kap i it a, i khitui zong tampi tak luangin pammaih i sa mahmah hi. Ahi zongin ah D.L. Moody in ah bang ci hiam cih leh, mi siangthote sihna pen sihna hi loin zakhanna hi ci. Halleluiah. Tuni-in ah Sia Kap a za khangpa Pasian in ah pahtawi hi. Tua Topa'n minthanna tawh gen tawntung ta hen. I kigenna khempeuh ama hangin a lungleng khuangai a kap mi khempeuhte in ah amah bangin ah Pasian mai-ah pahtawina i neih theih nadingin ah Pasian tawh kikholh nuamsa ni, Pasian mah pisak ni ci-in ah a gen nuam hi. I genna khempeuh Topa'n thupha piaksak ta hen. Hehnepna pia Tedim Synod Moderator Siapa tungah nakpi takin ah lungdam. Tu-in ah mipite tungah kong nget nop thu khat om in ah, ama i pianpih sanggam Laigui zong tu laitakin ah sukhen ta sak deuh hong tung ta ahih manin tawmcik cik khat la teel nuam ahi zongin, ahih kei leh amah tawh a kikhawl a tangthu a phamawh velvel i lungsim sungah gen loh i sak, gen loh phamawh i sakte hun tom cik khat hong ngak un cik kei mawk ahih ciang mat le zet a khong hong set in ah, amah pen tom cik khat hunte i guahte a zuk teng tawh hun tawm khat kai deuh in ah hun thugen nopna i neih a om, a nei i om khak leh hun a hong hi pak ni. Kam cik lungdam kam khat kam nih kong gen nuam a, tuni in ah a nunung penpen i Sia Kap i khaknate ah ko Phaikhawk bek a ding hi le ung, haksatna tampi tak tuak ding ka hi uh a, tua kawmkal ah nong huh zia, i kipanpih ziate i mit a i kimuh mah bangin lungdam huai sa mahmah ka hih manin ah lungdam kam khat kam nih kong gen nuam a, Mizoram PCI Moderator Pu Ram tungah hi ta leh, General Assembly GS Pu Ling Zaw tung hi ta leh, Phai Synod Moderator ahi zongin, GA Moderator ahi zongin bulletin a hong tuang khempeuh Synod li bang te hi ta leh, a min in hong din loh hangin i lakah a om ahi Chin Synod te ahi zongin, TTC Principal cih bangin ah i bulletin sunga om teng khempeuh tungah ko Phaikhawk min tawh lungdam mahmah ung, nuam mahmah ung. Hih banga nong huh nong panpihnate uh ciapteh taksa ung cih pen lungdam hong ko phapha nuam ing. Reverend Lal Cung Lula tua i sap khit tak ciangin dena i gen ahi tanute in siluang pusuah khiat ding a, a naseppih khempeuh in mawtaw tungah zawng ding hi hang cih a kigen hi hang. I muh le i vekpi in ah din lam in ah, phatna lasa in tua bang i gensa bangin ah kalsuan ni. Sian Kap hong nusiatna hangin itna tak tawh a dah a kap a lungleng a khuangai mi khempeuh le amah vei-in hong ngal mi khempeuhte tungah Pasian tawh kikholh nopna thupha a tawntungin a om theih nadingin i mawhna khempeuh hong sila, i mawhna hong maisak i Topa Jesu Khazih hong hehpihna le thupha, vantunga om i Pa Pasian hong itna, Kha Siangtho makaihna le lamlahnate in tu le a tawntungin note tungah hong kip ta hen. Amen. Luangzawng turin. Na lungsim ah tuate zong om thak nawn kei a ka nau aw. Ka u hampha ci ei. Na nasep mi khempeuh in zawng ei. Na khan in pahtawina sang khan mi siam ah nang bek in ci ei. Tuni in haksa kei aw ka u. Na lungmuanna vive na tate na naute na lungmuang ei. Tua ahih man lungmuang tak thamuang tak in a pai aw. Mite vang pia ei, mi tam ci takin tam ei. Haksa mahmah kei aw. Na nusiat mite kuang na kei aw maw. Lungnuam takin pai aw. Thupha hong pia aw. Ningza tangza hong khiat aw. Khua le vung hong khiat aw. Sum le pai hong khiat aw. Eite kikhenna mun, kum le ni hong nai ta. Eite kikhen ciangin lungsim dahna pia. Khitui luang a kikhenna hi leitung a, lungkhamna Thlanmual a vuina program hun tawi kan hmang ang a, keimahni Falam ṭawngin kan kuai ang a, hun kan hmang nghal ang e. A hmasa berin Pathian thu thianghlim kan ngaithla a, Pathian thu thianghlim kan ngaitlang khawm ta si thei. A dik mi thuthup hi ngai ni uh. Nina tabik tawtawrawt an tum tikah mitthep karah kan thleng aw ṭheh ding. Ziangtin tile tawtawrawt aw thawng a than tikah mithi pawl thawhter an si ding ih, annih cu an thi nawn lo ding. Cule kannih pawl cu thleng ṭheh kan si ding. Ziangahtile a thi theimi cu a thi thei nawn lomi ah thleng a si ding. A thi dingmi cu a thi lo dingmi ah thleng ṭheh an si ding. Cubangtukin a thi theimi cu a thi thei nawn lo ih thleng an si tikah Ca Thianghlim in thihnak cu siatralter ṭheh a si. Nehnak cu a famkim zo a si, a timi cu a kim ding. A thu Bawipa'n a thar malsawmsak seh. Amen. Henu tua thusam kan nei ding ih, thusam kan neih tawh Pa Thlarau in a ti ka ti tikah, mipi in a cangthiam thei si le, Thlarau in a ti ka ti ṭheh vete in amen rak pek dingah kan lo sawm ta. Le tuini ah hin ziangkim ti thei kan Pathian cun hi kan unau, kan rongbawlpi, kan pastor, pension Pastor Reverend Thang Sian Kap ih thlarau nunnak cu lakrem a ti ih, kan Bawipa Jesuh Khrih ruangih kumkhua nunnak co dingin lei ih kir ding a taksa cu hi leilungah, leilung cu leilungah, vaivut cu vaivut ah kan ret a si. Kan umnak lei inn hi siat hman sehla, vanah inn kutsak lo kumkhua umnak ding Pathian hnenih ta inn nget kan nei ti kan thei a si. Cun van ihsin aw ka thei, Khrih ih thi cu mi thluasuak an si. An ṭuanbangnak cu an colhsan thlang ding, an thiltimi in an run thlun ding a si, Thlarau in a ti. Amen. Le ṭawngṭainak ka nei kei, malsawmnak, thluasuahnak thawn kan caan kan ciamtir ding ih, cuti vial cu vuinak program a si ding. Thla kan cam ding. Halleluiah, thangṭhat tlak le cawimawi tlak le rinsan tlakmi ziangkim ti thei Pathian nung, tuisun ni-ah in Bawipa kan Pathian, kan rongbawlpi, kan pa, kan u, kan nau, kan pu a simi Reverend Thang Sian Kap cu hi lei a khualtlawnnak tawp na tisak ih, Bawipa ka Pathian nung, a catuan munah nang na cawlter zo a si. A tansanmi hi a taksa cu member pawl in thlanmual ah nangmai lamhruainak in program caan sunglawi tak mai thlahliam theinak caan in pek ruangah lungawi thu kan lo sim a si. Bawipa kan Pathian nung, kan ti theimi hi a mal ti thei kan nei lo nain, nangmai ṭhatnak duhdawt zaangfah kaihhruainak ruangah hi lei a khualtlawnnak ih a hmatuan bangnak hmuahhmuah na colhter hrimhrim kal hi Bawipa kan hahdampih emem a si. Maw Bawipa kan Pathian, hi na fapa in a hmalam thu cu nangmai kut sung ih um a si vekin hnangam takin kan thlahliam ta ih, cu lawng si loin Bawipa ka Pathian nung, a tansanmi a nufa, a fanau, a tu le fanau le a kohhran le rongbawlpi pawl le Bawipa ka Pathian nung, veng le hnen pawl hmuahhmuah hnenah nang in ruahthiamnak, tuarthiamnak, donson thiamnak na pek ih, Hi len khualtlawnnak lamah hin Bawipa kan Pathian uh, hi vek hi an mitthli tlaknak hi nang in thlarau lamah siseh, an nun a taki khuavel i an fehpih leh ding hi a, nundan thiam i zilhtu ṭha tak mai a sihna dingah Bawipa an hrah thla kan camsak a si. Aw Bawipa kan Pathian, kan i minung kan dinhmun depdep zia a langsuah vivo hi. Nang cu ziangkim na ti theih zia le Bawipa cungnung bik na sia na lanternak ah run hmang vivo la. Hi Rinthang Sian Kap hin Bawipa hi lei a thuanthu cu minung ngainak in tawp hman sehla, a thil ti ṭhat in mi tamtak nun run zin vivo hram seh. Bawipa kan Pathian, a sungkua a tansan tak hnenah pai dung thulin, ui dung thulin, an pu dung thulin, nangmai hrangah rinum zet i, hi lei khuavel ah na rongbawlna rinum tak i hlentu kan si theihna dingah kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhatnak le zaangfahnak, cemni nei lo Pa Pathian duhdawtnak sunglawi tak le Thlarau Thianghlim pawlnak lamhruainak umpinak duhum tak le hnangamnak minung ruah ban lo mi cun a tansan mi a sungkua pawl le a kohhran pawl le rongbawlpi le a veng le nen pawl u le nau hnenah tuisun caan rak thlahtu hiang hmuahhmuah hnenah a takin tuni thokin thlengin umpi vivo hram kei ti Jesuh Khrih min thla kan cam Pa Pathian. Amen. Na lung a nuam ta hiam aw? Ngai aw, lo piau tung ei, a nu dawl tung ei. Ngai aw. Laitakin ngei, kisiatna kei kuan om kei ei. Lamnute nu tam kei ei. Amau zong ngai kua lei u. Kim hiam aw? Ka second aw. Singhawm lu zong kap kap ahi. Hong ngai ahi. Hampha lua. Mawtaw tampi tak, mihing tampi takin hong pahtawi, hong pai uh ei. Lungdam lua ngei. Amah pen mi thupi mahmah, kumpi bangin mite in bawl ei. Lungdam mahmah ngei. Hong it uh ngaite kicingsa ngei. Ei zong kit ing hi ven maw? Ei zong kit ing hi ven. Golden Jubilee bel ngak lo bel. Golden Jubilee nawn lo ei ve. Na zi na ta ding, leisekin mah na nusiat mah bangin nang zong leisekin mah luah veve ci kei Pu Kap. Hei, na mamte, na innte, a buan lo. Lungkim inla, inn lam bangmah ngaihsun ken. Na tu na ta zong bangmah cih se lo ding maw u. Lungmuang takin um ding. Hun khat ciang pengkul kitum ciangin ah hih lai panin ah tho ding na hi u. Inn lam lungngai kei o. Tua bang lungnuam takin um in. Na tu na tate zong amau la theih dingin bangmah gamtang lo ding na hi. Na nung hei nawn kei o. Na thaman sang ding ah i Pa Pathian kiang mah na zuan o.